Bradley. A Ben Wyn o'i blaen o, chwilio am Ben Wyn mae o. Ond Thomason. Yna o blaen yr ymosodwr. Cliriad. Cyrraedd. Bradley derbyn y bel yn ôl. Mewn sy'n cyfle mergyd a croesiad sy'n at y postyn pella at ffo. Ond gwaith da gan Wilson i arbed yr ergyd. Dyna'r perygla mae Caernarfon wedi edrych hyd yn hyn. Gwaith da gan Bradley, ond ffo methu cael yr ergyd ar targed. Ben Wyn chwilio am Lori Bell ac am gyfla i Lloyd Marsh Hughes. Lori Bell yn illodd y peniad cynta. Dwi'n meddwl bod hi chydig bach rhy gyflym i Lloyd Marsh Hughes. A gwaith da gan Lewis Dutton yn y gol. Caernarfon yn cadw meddiant, ond Airbus cael nhw lawr yn sydyn. Ni'n rhaid opsiynau iddyn nhw. Thomas tu mewn i Crowther. Tu mewn i Edwards, cyfle mergyd gan Darren Thomas. Di'n disgyn i Sean Bradley, ond na, Sean Bradley'n cam sefyll. Gwaith da gan Darren Thomas yn y lle cynta, ond dod i ddim yn y diwedd. Ben Wyn. Gwylio am Griff John. Bell yn disgyn i Noah Edwards ac ergyd gwych gan Noah Edwards, ond oedd hi ar y trawst. Yr ergyd efo'r cynnig cynta, ond oedd hi ar y trawst a di hangfa i Airbus. Sean Bradley. O, dyna chi arbediad gan Lewis Dutton. Oedd yr ergyd gan Sean Bradley yn mynd i gornol ucha'r rhwyd. Ond Lewis Dutton ar draws i gol yn sydyn. Hughes tu fewn i Perry. Tu fewn i Burke. Chydig o le o'i flaen. Bradley galw amdani. Bradley. A Wilson. Gwthio Bradley i'r llawr. Ac mae Mr Jones yn pwyntio at y smotyn. Sean Bradley heibio i Sean Wilson, a Sean Wilson yn dŵad â Bradley i'r llawr. Rob Hughes wedi sgorio dwywaith yn erbyn Airbus yn barod tymor yma ac yn sgorio ei drydedd ac yn rhoi Caernarfon ar y blaen. Hanner ffordd drwy'r ail hanner. Rob Hughes o'r smotyn. Airbus ddim, Caernarfon 1. Cartwright yn gwyddi amdani ac yn derbyn y bel chydig o le o blaen Iwan Cartwright. I mewn mae'n dod i ffo. Ergyd gan ffo, dyna chi gol gan Joe Ffo i gornal ucha'r rhwyd. Taran o ergyd gan ffo i ddyblu mantais yr ymwelwyr. Phillips, tîm myr tuag at Cornish. Cyfla i Phillips ergydio, bod o honna ddim yn bell gan Jake Phillips. Newydd ddod ar y cae, mae Jake Phillips. Yr ergyd bod beddi heibio'r postyn. Chydig o le rwan gan Noah Edwards. Allan at Rob Hughes. Power opposite tu allan iddo fo. Hughes colli meddiant i Leblanc Acpro. Leblanc Acpro. Mynd i un. Ryan Edwards tu allan iddo fo. Jake Phillips, wneud yr hediad i gynorthwyo. Edwards, croesi ei hun, tuag at y canol, tuag at Dean, sy'n cyfle am yr ergyd gan Dean. O, dyna chi arbediad gan Ryan Woods. Diolch wedi cael llawer i wneud heno, ond mi nath o'n wych yn fanna. Ond Ryan Woods, eisiau'r llechan lan heno, gwaith da gan y golgeidwad.